Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче республикӑн ҫитес ҫулсенчи аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗп вырӑнта 2018-мӗш тата ҫитес икӗ ҫуллӑх бюджет. Финанс документне иккӗмӗш вулавра йышӑнчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче бюджета пӗрремӗш вулавра пӑхса тухнӑ. Сӗнӳсене шута илсе иккӗмӗш валли улшӑнусем хатӗрленӗ. Вӗсене комитетсенче тата ӗҫ ушкӑнӗсенче сӳтсе явнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина экономикӑри лӑпкӑ мар лару-тӑрура яваплӑ документа хатӗрленӗ чухне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмаллине, кашни пуса виҫсе пайламаллине палӑртрӗ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов ҫирӗплетрӗ ҫак шухӑша. 18 ҫулшӑн, 19 20 ҫулшӑн паян эпир ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫакӑ бюджетра пӗтӗм социаллӑ пирӗн лартнӑ йышӑнусем вӗсем кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та если 17-мӗш ҫулпа, 18 ҫулпа пӗр-пӗрне танлаштарсассӑн 18 ҫул тата лайӑхтарах 17-мӗш ҫултаран. Пӗтӗм социаллӑ обязательствӑпа. Хушма укҫа-тенке пурӑнмалли условисене лайӑхлатма, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусемшӗн тӳлеме, ача сачӗсене юсама уйӑрчӗҫ. Ҫитес ҫулхи бюджет та яланхиллех социаллӑ сулӑмлӑ пулӗ. Укҫан пысӑк пайне вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти сферӑна ярӗҫ. Владимир Путин Президентӑн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама вара ҫитес ҫул 8 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи 20%, тухтӑрсен 41% таран ӳсмелле. Хушма пӗлӳ паракан педагогика ӗҫченӗсен шалӑвӗ вара кӑҫалхинчен 13% пысӑкланӗ. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарас енӗпе те республикӑра сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул вӗрентӳ учрежденийӗсене тума тата ҫӗнетме пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.